อ่านหนังสือ Handbook For Mankind ของท่านพุทธทาสภิกขุหน้าที่ครั้งที่แล้วถึงหน้าที่15เราก็จะเริ่มตอนท้ายประโยคท้ายของหน้าที่15แล้วก็เริ่มหน้า16 At the very least, everyone ought to consider Buddhism as art, as the art of living. In other words, as skill and competence in being a human being, living in a way that is exemplary and praiseworthy, which คำนี้ยังสับสนอยู่นะเนี่ยบางทีมัน price ใช่ไหม price praise price หรือ praiseworthy สับสนนะภาษาอังกฤษจะเวลาอ่านนี่จะส่วนตัวน่าจะยากกว่าภาษาเยอรมันภาษาเยอรมันตรงตัวนะ place นะอ่านว่า place สรรเสริญบางทีก็สับสนเนี่ยpraiseworthy which so impresses others that they automatically wish to emulate it. What we have to do is to cultivate the three lustres. Firstly, developing moral purity, training the mind to be tranquil, เงียบสงบ and steady and fit to do its job. And finally, developing such an abundance of wisdom and clear insight into the nature of all things, that those things are no longer able to give rise to suffering. When anyone's life has these three lustres, he can be considered to have mastered the art of living. Westerners are extremely interested in Buddhism as the art of living and discuss this aspect more than any other. ชาวตะวันตกนี่เขาจะสนใจพุทธในฐานะที่เป็นศิลปะการดำรงชีวิต penetrating so far into the real essence of Buddhism that we are able to take it as our guide to living. Induces those who are enjoy just as via that complete giving up of spiritual refinement would make life dry and dreary and utterly devoid of fervor, or the fear that complete freedom from craving would make all thought and action impossible. Whereas in reality, a person who organizes his life in accordance with the Buddhist
art of living is victor over all the things about him, regardless whether these things be animals, people, possessions, or anything else, and regardless of whether they enter that person's consciousness by way of the eye, ear, nose, tongue, body, or mind. They will enter as losers, unable to be crowned, defined, or อันนี้อ่านยากฝากฝัง or perturbed him. The winning of victory over all things is genuine bliss, genuine แท้จริง Buddha Dhamma will enrapture a mind that has developed a taste for it. It can be considered an indispensable form of nourishment too. True, a person still controlled by the defilements continues to desire nourishment by way of the eye, ear, nose, tongue, and body, and goes in search of it as suits his nature. But there is another part of him, something deeper, that does not demand that sort of nourishment. It is the free or pure element in his mind. It reaches the joy and delight of spiritual nourishment, starting with the delight that results from moral purity. It is the sort of contentment for fully enlightened individuals who possess such tranquility of mind, ความเงียบสงบในจิตใจ that defilements cannot disturb them, who possess clear insight into the true nature of all things and have no ambitions with regard to any of them. They are, so to speak, able to sit down without being obliged to run hither, and John, like those people to whom the Buddha applied the ตอนนั้นอ่านผิดนั่นที่เราอ่านนี้ต้องอ่านเป็น simile the simile คือการเปรียบเทียบตอนแรกเราอ่าน simile ต้องอ่าน simile smoke by night fire by day กลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟเองคือ Buddha apply the simile การเปรียบเทียบเหมือนกับคือคนใช้ชีวิตใช่ไหมกลางคืนก็ควันกลางวันก็ต้องดิ้นรนค้นหาสิ่งอะไรมาชีวิตนั่นเองกลางคืนก็ smoke by night refers to ก็หมายความว่า sleepness คือความการนอนหลับนั่นเอง restlessness การพักผ่อน a sufferer from
this complaint lies all night with hand on roll, planning on going after this and that. พอเราไปเรียนภาษาเยอรมันแล้วเรากลับมาย้อนหรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะอ่านยากกว่าคือมันไม่คงที่นะว่าสระแต่ละตัวมันไม่ได้ยึดว่าจะต้องเป็นสระโออย่างเดียวนะบางทีมันก็เป็นบราวได้ค่ะ C O W ก็คาวใช่ไหมแต่ถ้าภาษาเยอรมันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะฟิกเลยว่า A คือตัวนี้เรานี่คือตัวนี้แล้วนี้มันทำให้เราอ่านง่ายกว่า planning on going after this and that working out how to get money how to get rich quickly and get the various things he desires ก็เหมือน smoke by night ก็กลางคืนอัดควันใช่ไหมก็นอนหลับพักผ่อนใช่ไหมแล้วก็คิดหาในความคิดก็คิดไม่หยุดเลยว่าจะต้องหาเงินยังไงจะต้องรวยจะต้องรู้ทำยังไงถึงจะรวยอย่างเงี้ยหาสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการนั่นแหละ His mind is full of smoke ก็คือเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบก็คือเต็มไปด้วยควันนั่นเอง simile เปรียบเทียบว่าเป็นควัน all he can do is lie there until morning จนถึงเช้าคิดจนถึงเช้า when he can get up and go running off in obedience to the riches of the smoke he has been holding back all night. This fervent activity is what the Buddha referred to as fire by day กลางวันเป็นไฟ These are the symptoms of a mind that has not achieved tranquility ความหมายก็คืออาการที่ในจิตใจมันไม่ได้มีความสุขสงบเลยยังไม่ได้เข้าถึงความ tranquility คือความสุขสงบภายใน A mind that has been deprived of spiritual nourishment it is a pathological hunger and thirst หิวกระหาย induced by the defilement called craving. All night long, the victim repeats the smoke and heat, which in the morning becomes fire, and then bursts hot inside him all day. If a person is oblique throughout his entire life to suppress the smoke by night, which then becomes fire by day, how can he ever find peace and coolness? Just visualize his condition. He endured suffering and torment all his life. คนเดียวน่าจะทนทุกข์ endure suffering ก็ทนทุกข์ตลอดชีวิตนั่นแหละ from กับการหาไม่หยุดหย่อนนะ from birth up until he enters the coffin simply for lack of the insight that could completely extinguish that fire and smoke. To treat such a
complaint one has to make use of knowledge provided by the Buddha. The smoke and fire,ยังคำนี้ diminish หรือกัน diminish ทำให้น้อยลง in proportion to one's degree of understanding of the true nature of things. As we have said, Buddhism has a number of different aspects or sides, just as the same mountain, when viewed from a different direction, presents. When viewed from different direction, present แสดง a different appearance น่าจะเป็นคำกริยาเหรอคำนี้ a different direction ประธานเนี่ยมีกริยาก็ต้องเป็น presents a different appearance. So different benefits are derived from Buddhism according to how one looks at it. Even Buddhism has its origins in fear, not the rich fear of an ignorant person who kneels and makes obeisance to idols or strange phenomena, but a higher kind of fear, the fear of perhaps never attaining liberation from the oppression of birth, aging, pain, and death, from the various forms of suffering we experience. The real Buddhism is not books, not manuals, not word for word repetition from the Tipitaka, nor is it rite and rituals. Rite and ritual คือพุทธนะไม่ใช่หนังสือนะไม่ใช่คู่มือไม่ใช่คำซ้ำๆไม่ใช่การท่องจำคำซ้ำๆจากพระไตรปิฎกหรือไม่ใช่แม้แต่เป็น light and visual นี่มันอะไรนะมันอยู่ในอันเนี้ยมันจำไม่ได้อะไรที่มันเป็นหนังvisual ไอ้คำอะไรคำอะไรไม่ใช่พิธีกรรมพิธีกรรมมันไม่ใช่พิธีกรรมนะหรือการก็คือพิธีกรรมนั่นแหละพิธีกรรมในทางศาสนาและritual ก็พิธีกรรมเกี่ยวกับพิธีกรรมอันนี้จะเป็นหน้า18จะเป็นsentence of the day. The real Buddhism is not books, not manuals, not word for word repetition from the Tipitaka, nor is it rites and rituals. จะไม่ใช่ These are not the real Buddhism. เราที่กล่าวมาเนี่ยไม่ใช่พุทธแท้ The real Buddhism is the practice by way of body, speech, and mind. เอานี้ดีกว่า Sentence of the day. The real Buddhism is the practice by way of body, speech, and mind that will destroy
the defilements. กิเลสหรือเปล่าความทุกข์หรือกิเลสความดับความกิเลสนะ defilements defilement ก็คือความสกปรกมลทินความด่างพร้อยความเสื่อมเสียก็คือกิเลสนั่นเองเนี่ย two sentences of the day Buddhism is the practice by way of body, speech, and mind that will destroy the defilements in part or completely. One need not have anything to do with books or manuals. One ought not to rely on rites and rituals or anything else external, including spirits and celestial beings. Rather, one must be directly concerned with bodily action, speech, and thought. That is, one must persevere in one's efforts to control and eliminate the defilements so that clear insight can arise. One will then be automatically capable of action appropriately and will be free of suffering from that moment right up to the end. This is the real Buddhism. This is what we have to understand. Let us not go foolishly grasping at the tumor that is obscuring Buddhism, taking it for the real thing. The true nature of things. Number 2, the word religion has a broader meaning than the word morality. คำว่า religion เนี่ยศาสนานี่จะมีความหมายกว้างกว่าคำว่าคุณธรรมศีลธรรม Morality has to do with behavior and happiness, and is basically the same the world over. And religion is a system of practice of a high order. The ways of practice and the way of practice advocated by the various religions differ greatly. Morality made us good people, behaving in accordance with the general principles of community life and in such a way as to cause no distress to ourselves or others. But though a person may be thoroughly moral, he may still be far from free of the suffering attendant on birth, aging, pain, and death, not still free from oppression by the mental defilements. Morality stops well short of the elimination of craving, aversion, and delusion, so cannot do away with suffering. Religion, particularly Buddhism, goes much further than this. It aims directly at the complete elimination of the defilements. That is, it aims at extinguishing
the various kinds of suffering attendant on birth, aging, pain, and death. This indicates how religion differs from mere morality and how much further Buddhism goes than the moral systems of the world in general. Having understood this, we can now turn our attention to Buddhism itself. Buddhism is a system designed to bring a technical knowledge inseparable from its Buddhism is a system designed to bring a technical knowledge inseparable from its technique of practice and organized practical understanding of the true nature of things, of what is what. If you keep this definition in mind, you should have no difficulty understanding Buddhism. ถึงหน้า20นะมาดู sentences of the day. Sentences of the day นะเอา2ประโยค Sentences of the day. Sentences of the day. ประโยคแรกคือนี่ Sentences of the day. The real Buddhism is not books, not manuals, not word-for-word repetition from the Pitaka, nor is it rites and rituals. พุทธแท้นะไม่ใช่หนังสือไม่ใช่คู่มือไม่ใช่คำที่จำมาจากพระไตรปิฎกหรือไม่ใช่พิธีกรรมอะไรต่างๆที่ประกอบในทางนั่นเองนะ This is not the real Buddhism นี่ไม่ใช่ที่พูดมาไม่ใช่พุทธแท้นะเพราะนั้น the last words of the day ประโยคของวันนี้สุดท้ายก็คือ The real Buddhism is the practice by way of body, speech, and mind that will destroy the defilements in part or completely นั่นเองพุทธแท้คือการปฏิบัติทางกายวาจาใจเพื่อที่จะทำลายกิเลสนั่นเองโลภโกรธหลงความสิ่งสกปรกโสมมในกายวาจาใจนั่นเองทำลายยังไงทำลายบางส่วนหรือว่าทำลายให้สิ้นซากไปเลยHave a good night